Coba. Sakgni nanga. Sakbri tangha, jadi bakso gobri ina tangha. Adirap nangin ta sake. Ya, ba jomi on·na gungde pisana man·dik man·siajok. Au, di sina tangkapna nangin ha. Mi ajani batsana dawa. Ada batsa ong mai. Dokan ong·a. Dokan? Oi. Ai, nangchina ong mai. Mai na ha. Bisa jomo are bisi sina ra·na nanggen ha de. Are mala hajira puarang name tarok ha sini ne ong. Bisa jomo ong·a. Oi. Bisa jomo chingiko hajira sing·na nangani. Oi, mamu kuba nikrok nirok jen. Nikrok nirok coba saja nong adi on·a ara tajok nang las kari un. Suki ari aja, sasa mamu nong takun. Asip jirong ari aja. Ini ba ching akam dok. Chingje ha basa ko ne ba. Das kariko basakona donchagenai. Da·o bilsisa batkilangjokba. Aro da·oba hajira sing·na i·pilba daka. Onetna meja. Da·o, bi·san jomo re basakon. Basakoni jomo oming bi·sa. Mijan hajok jasa batong hajok. Jasa batko jagani batong aja aja nong. Sugian bata de. Onetna di manpangming a tangkari donga, dongoba aji, sika thang kubani tuta na rat. Ye, nokni aga bongon, da·ona sing kal·guja. Donga, donga. Adi tugijoba da·o. Isongban, jadok ong·pilangjok, da·onan, sakgni nang oneta ikon kali hija. Angade da·o hu·iginta saksan kutu. Aro nongdi, chakmaba nangjari, nong eda adi on·a aratna diken. Chakma name hu·iginta. Man·a mitadi bua daken, oe, chakma name hu·gena, kali hu·gena. Ua daken, ja·man ujokode, bao bacha. Dangana on·a arate chun ong·na. Jomudi me ong·gen, tangkadi, indin man·gipa ong·jana, pida chikna nanggen. Ue, indin man·gipa ong·ja. Nake naba, do·ba gnangon kam kal·na iba. Kam kal·na ibode me ong·gen. Do·a makna mongona. Iklang ari bujuk. Adi da·odi, iku, imala sa, bong arangna rai mina bagan uangna chimsiam. Maya, na dalan uang noma? Oi, dalan uang noma. Bi·sa jomongani na? Bi·sa jomonga wai kiti knal urangha. Bi·sa dije joma bilak sunok nadi angu kam ka·ode. Bilak sujo da·siu mang sam kani jempam. Mai rokam. Bakkirang man·jao hani cha doktola. Doktolrangba bakkidi man·jawana. Mana rang kinga rijai. Bakkidi kingba tangtana hadak mau dokona. Acha, ni dakode. Na, usiang tarina man·a konba. Tangkakodi, don di nang di, nak nang di astromang. Donga donga tangka da de. Dongoba, nong nahama. Adi tangka ra·e. Tangka ra·eha. Ba, belum bukti na adi tangka. Chugena kenama nakle. Tangka gridi unan sejama. Nongni bilsi chugi agudi. Gual hajok don. Ma dakko mandirang nonga. Ia, angaba sing·gnang tangkakoba nonga ro. Acha, basako dako unua, ma dal unua? Dal unua, bagan kudi. Dakode. Ua, ong·ode, dakode. Asan unati nigen. Dakoba, kecil una nanggen ne? Dawarang bato no mo, dawa. Dawarangdi da·odi 300, 300 dake ong·ode. 300? He, ai 300 dong·ja maija. Nahaba ia 200 donga, 200 bona teken, ha? Aji bati dong. Oi. Jakma namen janga sotmako ai, onta betna donga, niba namjoji aji, onja. Jaman no, na sakbongano ra·na mokonba. Oi. Sakbongona ra·odi, dal lugi nisingbo, jakma namo ode onta betken, ha? Dakode. Changni sakbonga dake ong·gen. Jakma namjodi namjodi in baiba ong·gen ade. In agan ong·a. Ubujok da·onin. Maibako baganko don misok rolangna uang in don. Oi, uanggen da. Misal mung aba jaha. Misal aba ja dar gini gini salon kala. Aba rama senjuk to icha noksa agan inaba. Nadi dali misagri chisagri maiba kam kala ibujok. Uanggen ba. Uanggen ba. Na, misalba komsing ra·jol babuya. Anga da·o dokansa ta·kenga nonga. Bani ko utong me da·o. Mobile ra·na anga dal tik ka·bare. Dokano. Bagandi, ya, ayua. Bolko sambaniko nikna nanggen. Sel·di sel·jajok. Anga misok etna haina gode. Hari. Nami na nanggen ne bane? Am, am, am. Alang sajang udi nadi, udi gina nadi. Iarangan bagandi ya. Dal nadi, isa bakku chingbo. Joko. Isa bakku. Ya gimikko, manjul nanggen ya bane? Ya gimikko. Hungbai. Manjul di nadi, aro jakma nami nanggen. Buringde kam cholija. Buringde dal·a. Buringna bani chonako man·gen, da·o gita. Gimik cha·an wachi tarijani kin dakaba. Na·a bano a·chapchap buring dikako nikare. Buring dikjoknode nikin dal·gen airongoba na·a. Idi maia, tan ong·gija. Dawa cha·engi bidana, ina bati dikako man·na nanggen na. Bujok tonin. Aba ta·ra sarkenga nanggen, jikkepi ruani kutokja. Bujok tonin. Adi, ino. Ini ko nong jong nami bo. Oi. Adi ang hajok. Ayo, baganba buring dika. Eish. Ia baganako chingar ai haning kungba bang pamung dikki hanam dua rakkan dikki ha. Chinga rakka kangal manderangko. Bisongba changsaode kangal ong·gen re. Da·oha bisong kangal mandeko chinga rakka. Dongkan a bisongba. Ja·mande bisongba chingkun nangkun ba. Bisong a, janggi tangjong·a, oi. Sakgipin ko chanmiti ha. Bisongba jomno sa·de dode, mai bai mai disne dukun nangkla dena ba, da·ohan bisong a. Seng·a nakkonga. Baganba buring dal·aha. Buring a·jirihako na. Na, be gam rong bijamang rong rong mamang. Usti waking kuking kuria. Sira bal sira ba, salba. Dugunni, dugunni runan chubea. Doba, mobile-de ra·na iongana. Angna tangka sakbongana mang henga tangka. Man·e cha·gipa ong·ja, gane ru·gipa ong·ja, ja·man bisongba kanga. Noktang dakgipa ong·ja, bagan dakgipa ong·jarang. Mandeko mitaknaha, namandonaha. Man·e cha·bearongerang ia, mandeko mitaknaha kangalrangko. Bisonghana kangalko saldona nangaming. Man·e cha·giparanghana. Eish, ini neng·taknajok. Neng·beaha. Indita ju·chajonok. Ka·sing ka·sing wetena biaba dal·de dongjaha, nok malikba. Ka·sing ka·sing wetaigen. Bi·saba joman sa·an bilongjok. Mija nihajok. Donaba namkuja. Samniniba samkaniniba namjonga. Inaha biji su·na nimna doktor cha·rangna nimna mala. Man·e cha·giparangniko, gane ru·giparangniko sunam ngamna, sanna banna, depantitangko, nimichiktangkona gita ra·suna ra·chakna i·bamba. Batiha, ka·sae ka·sae on·etani pal chonnikeha watangpila. Jakmaba namjana, kamba ong·jana. Dika chonnike watangpila. An·tangde kam gongana gita. An·tinghana gangrongrong. Rami rubiarango kapina atila gita pelma, pelma. Ia, jawa kudin gi chonnika daka. Tangde, depantiba main ong·sugen. Main majan daksugen, seko ia. Ong·cha sukongjoka, ejok misalba chisalba dongja, da·salde. Bang·gipa bang·a. Ruatangpiba bang·a. Misal dongjaoba, miokriba. Bagan kidi matchoti bainok, bini uangna agana gitan. Tao. Plate-ko nalo mala. Oke, kan kotchi. Bini agana gita gimikko matchotina nanggen haide. Ai, ian iba nanggen ha. Ini keparangba. Kuna mana kita hujok talde. Ayo. Dakna Maria. Na ke dakna. Neng·bia. Bokribia. Hash, neng·bia haino non hasong dongkuna. Man·a nangta man·jatang, saksan. Badikin nanga. Alakki mandean. Ia baganni nokgiparangde. Mandean alakki ong·ot. Aro mandekoba chimikna ronga, mandeko chimikna mandeba cha·ia ronga. Neng·aba neng·beaha. Baganni malikranga manan pangalko chimikna goming ong·a. Airan man·piljade, pangalkode rune ka·e ga·chape ditoka. Aya, na·a jina kare rongani, tang·ijaha. Kal·jokba, baita man·a man·jok. Maikoha? Saksanba betbet be rongoming? Anga ia bagankoha sam dikaneha. An·tangtangha sam mingha gisik ramde. Nang·ko anike gepgepe dongna agana, ma kam ka·na agana. Kal·jokba, man·jokba. Bang·en man·jokba. Batjok tina dia, sirana, sirana, ba, didajok. Batri ka·o kam gitore. Ia, iarangko man·a, holdirangko den·e roana, iarang, iarang, iarang. Ia holdi. Nikja. Iarang ugo, iarang. Ehe, holdin. Den·gil wakman hadia, ia, biang arong jok, ia, ini go. Ehe. Ia bani gini ge, uba ia. Mikron nikjama, ha? Aro iarang, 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 ia. Ia, nibo. Namjok, nang·na sotmo dongko kon·gen re. Man·a kadong adina. 200 ja·si on·gipa ian bai bai ong·a nokna nade. Dapjok nokna. Daponga iakode den·jamba budu itopanha de. Ma on·de. Una man·ja. 50 tangka ala mala naki. Din man·a 50ko. Bagande talin ba. Nang·ko ala nami ubo nimna. Ari sambang guri ya nibo ya ya ya. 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 Nikjok. Pati. Aya. Talin ba mure. Aya, aya, aya. Ya. Hai. Di, ki udi, di. Aru iarang, iarang, iarang. Ya, ya, nikjok. Iarangko niki, wa. Nang·ko niki kan ya kan amanga. Nikchang areba bano barangde nikchang areba. Changja maija. Na akan baru rakang puru raka. Nakpa nangon unma semua. Nang·ni saji joma belak mujuk nade. Nadi imakmu. Na banuk na bai. Te rama se na banga. Sija maija. Don adi ba·sarangde ura nangmung. Adi yang na·a sijokde. Yang na·a sikijome aken. Babuba. Nade kam boksin man·a ronga adi baring daknok. Bate tarinaba namja. Bate cuman los ong·nok. Babu, joljolkode sima hala ning. Sija maija. Ake ken ang berong maima. Joma blakside sima hala ning. Kam kal·ana nadi mikcha sangjade mai takin kaljo. Irang baya. Dike gua ike bama mudi kompi na jen hai dono sobda. Atang ade yo. Aru ian dakgipa nangkode, iarangkode. Ide ni jangan mana rongoba. Den·naba nang·o ka·sana sini. Ma, kan iko den·na ka·sanok, iko den·na di bate ritimanggen, bate selanggen, namanggen. Nonga holdi den·na nan, holdi den·na nan ka·songa no. Holdi di den·na nangjaba na. Holdi di ba pali chang·na na. Ye sigun, bol gamsa siksi den·na ne mamja. Bol gamsa batna ma holdi gamsa. Holdi gamsa bataba, bol siksi den·na namai ong·jok ia. Raktong pula bakan ong·ja nade. One jok ade, mo diang ai jok jok de. Adi ang noksa, noksa na. Yang jok ai, nitika, aya, ni ko. In bol takbongana ra·na mona. Ma·nua na angniko takbongana. On·ja nang·na ode. To changha naiba bune, deni bimina. Chakma nami ugenna, kali ugenna, aba chung dua na purina. Bau hada odi ani bo. Buju ang setta ya ringbo. Aba ti. Alam, alam, wari mangmang. Ha? Yang bujok. Nitika ade. Yang najok wa. Nikin tang tang tok ya tari na sekali ade. Tok wa namde nok niha. Thik ong·a, mane siba siarongja. Dakchegiparang. Bagan wanani dikane. Sotbonga wana tongtonga. Mai jakmoba namjaodi. Aro holdikoba den·e rupilodi. Holdiko andin ge·a naki. Kamgri a·selgriako tangkana pale cha·na ge·aba. Indin ba·ina nanga holdide gamchata inin. Aro holdiko den·e rupilaka. Sigun seksirangkode den·gijaha. Holdirangko den·e ruskadaka. Ia maia mandeni mikrongni chon ong·a ia. Gimik maiba ka·o nangmanaigen. Namgipa maiba. An·tangde namnikja, indake kam ka·giparangkode. Tei, abo nokcheng·ajok. Ini kam ka·ako ni dongchaode kam ka·gija. Yau, nokcheng·na oka ba. Aiyo, ido hede.